Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batua baliak sanak di kamera Pamburu Channel. Kini ko hari Minggu sanak, tanggal 28 Januari 2024. Ko baburu di Durian Kadok. Jadi, mudah-mudahan buruan hari ko basuso sanak. Sabalun lanjuik, jan lupo sanak untuak like, komen, dan subscribe kamera Pamburu Channel, supayo ambo labiah samangaik untuak mambuek konten-konten terbaru yang labiah mahibur dunsanak, baiak dunsanak yang di kampuang maupun dunsanak yang di rantau. Oke, sanak, kito lah sampai di lokasi baburu. Mudah-mudahan kito dapek momen untuak hari ko sanak. Ka situ bi nyo nampak si kecil tu bi nyo. Gadang. Oi, oi. Iya, iya. Keteh, Pak. Basiram lah, ho. Basiram lah tu, siram. Mako kini ko, ado urang pai ilang, ado urang kain putiah, biang ni suo mukok tai. Ado urang bisa nu bek ang mau tai. Kalau ado kali susah sikit. Ka tampek tu nah. Hah, heh, heh. Tingkah ba kaki, ah. Sanak, kito pindah ka lokasi yang kaduo, sanak. Mudah-mudahan di lokasi ko kito dapek momen tu, sanak. Hai. Nah.